Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 26 tarík, 9 mac, 2019. Añí Nur Hawalon. Ónorare Rohingya MCN ottú dekóiya, sóiya, fúnoiya, share goróiya zará asó, bekkúnore Allaye rahmot gorók, Allar mazé hefazot gorók. Hóbor inor zoriya kiyóre thíkai gorí de héen no, ziyán ekkán nizor koumottú hazot laibó fálla, endilla ekkán cizoré gorá za, hoó za de. Mistar Tun Khin sábore fañssá sual goijjé RFA ttú. Tóile añáráttu e fañssán sual iíno muhím, ar añárár hóbor hunikiye zodi fusár goré, aijjar ki hóbor, hailla ziín hoiyé aijja iín. Abbar aiyédde hailla fusár goillé, haillar ki hóbor, aijja ziín hoiyé hailla iín. Sáhaba keramor zobanar mazé ziín maincóre dawot dito sáhaba ókkole, "Ya Rosulullah, haillar ki ham?" Hóde, "Aijja ziín dawot diyó nuázolla, dinolla, hailla yó dawot ín, zo, haillar ó ham." Yá yó de asé, añáráttu aijja ze hóbor, hailla yó hóbor endilla óiye. Bóle kiyá? Añára fañssán sual ziín niki duniyawalare diyé, añára citizen, right, wagaira wagaira, endilla fañssán ziín diyé, security, iín bade añáráttu ar nái. Kul milaiyóre asé de añáráttu iín. Tui iín bade zettót añáráttu nái, na añára ekká ficcá zai fari, ekká mumikká zai fari. Tóile aijja ze hóbor, hailla ó hóbor gúri gari óre yían ó dór. Lekin añáráttu fottín hoó tó táa foré, hoó yó foré, fúna yó foré, duniyawalare buzá yó foré. Allar mazé hotókkonor mazé dorza kúle biccác nái. Yían Allar kudurotti dibo. Tóile Mistar Tun Khin sábor interview mazé hoódde ki, Rohingya repetition tinbar tinbar goilló. Bormat fargara fargiri goríbo de tinbar tinbar óiyore tuáñra no zo kiyá? Naki taráttu oinno mikká acá asé? Hóde honó acá nái, Mistar Tun Khin sábe hóde. Juwab mazé honó acá nái. Añárattú no zadde manúic, ítarattú dilor mazé oin asé, oin, oin zoledde asé. Kiyór fua mari félaiye, baf mari félaiye, bái mari félaiye, zobin hári loi félaiye, dán hári loi félaiye, gór hári loi félaiye, toi zulum goijjé, zena goijjé, ziyól diye, maijjé, human right hóde, insaniyotore honó hañsa uñsa no raké. Añáráre 70 bosór mula ín gorí aiyédde, maincóttu eçé zoledde, étalla manúic no zadde. 99% right yían. Hoóiye, hoóiye borabor goijjé de eriya. Fottí hoó foré óde interview t abbar aileyó, fusár goillé yían hoó foribó de. Hétolla manúic no zadde, noóile zaito. Dusára sual. Bormar mazé Rohingyare de asé, ar uggúa nam diyóre rakíto sar, Rohingya nam no diyóre. Hóot usón zibá hoór, UN or mazé hóot usón, UN or embassy UN ot zibá táke, híba íte hoódde honódin ói no fare, héndilla Arkan nam diyóre decor mazé raái no fare, héndilla no. Tuáñra ki hoó? Tóile yían Tun Khin sábe hoódde, no de raái no fare de héndilla anni atta nái, rakí fare. Uggúa sorkare sailé, NLD hókumote sailé, tinnúa, mane, ehón NLD sorkar asé, ítara dilé, Rohingya ó di fare, oinno ó di fare, híin ó di fare, ono tará tó diya foredde. Dilé fare, ke tará sorkar de hétolla. Tóile tará di fare de yían ma, tará dui dóilla mossót, taráre Pret Aung Suu assúra ítara, decóitta yó banaiyé de ítarare assúra. Ítara selection no, election. Ítarare select gorá giyé de no, mane tui uggúa decót za hókumot gor goi endilla hoó giyé de no. Taráre election gorá giyé de, election goríyore decóitta yó bút diyé de hétolla, decóittar rai, tarár rai, decóittar rai, decóittar rai, tarár rai. Hétolla tarái goríbo de yían decóitta fúnibo de, decóittar rai e fúnibo de, hétolla tarái yían dito sailé fare. Rohingya nam yían dito sailé fare. Lekin doinna óile. Giyói ni NLD fiçor uçiyóre. Tóile yían dutíya dui lombor point buzáilo de. Uite diyan sual goijjé, diyan sualor juab. Ín very, very, very best point. Ín fottí din fusár goillé abbaró yían hom. Kura music, eçé kura music sole duwa. Ónora zaráttu aib gaib lage, bordac goríba, nai zaga. Zettór asé, ettór mazé gorá foré de. Toh, beci bezar laile, tani diba laiba deri. No fúniba, en hoi ki farinne, mone hoile fúniba báiyain. Tonkisor zobana, duniyai beci tight. Baki onoráre buzá no forer, nunu nai fúni ki ehón. Híyar baade zaiyóre, aró ki hoór? Election MP, selection no. Híle yían zottót giyói, hóde Bormar mazé Ruáinga tháiron sá nodi keéngorí faribóu, hámaká diya foribóu. Hóde kiyá? Midiya ókkole fusár gorédde hóde kiyá diya kiyá forer, tui eéngorí diya forer de yíanor ki cis tottí asé? 1961, 1961 lóti 65 foijjonto. Daily Nation. Eddinor mazé dui thaim Ruáinga Ateñ loiyóre Tadong Pra goittóu. Aijjó manúic asé yó zinda. Allaye raikké, hone hoitó de, hone fúinto de, hone goittó de. Dinor mazé dui thaim Ruáinga Ateñ loiyóre 1961 ót de 65 ót foijjonto ibá de asé accíl. Ruáinga tháiron sá, Ruáinga tháiron sá Ateñe Tadong Pra goittó de. Hítarar roura ókkol dekáito de. Hítarar gan ókkol, kalcar ókkol fúnaito de, hítarar gan ókkol fúnaito de. Hítarar Kuran Córif ókkol foittó de. Rediyótti 1961 or mazé Ruáinga tháiron sá Ateñe. Yían Bormaye dil, Bormar mazé accíl 5 bosór. Toi añáráre zati ba diya no foribó no de. Yar baade no, Rengun Universityr mazé, Rengun Universityr mazé Ruáinga Cóngsa Apóicok accíl. Ruáinga Cóngsa Apóicok accíl Rengun Universityr mazé. Tóile añára Ruáinga de inone yá goittó dil de 1961 lóti 65, 66, 7 foijjonto accíl de inone. Very strong point. Muke muke juab. Ine likí de muke muke juab. Point yad udda gorí rakón sá. Hotókkonor mazé abbar maincé fusár goré, yó tañáttu juab diya foré. Cisínoré. Hétolla añára cisín furanín bad do. Noiya ehón ehón dil de loi félaiye de yían añára magidde, hoidde geittó, añárattú tháiron sá gat loi félaiye de, Ruáinga tháiron sá loi félaiye de yían añára magidde. Di féla añárar yían de, hoidde yían kittó, añára yían 1965 or yían hañsé mikká dahái didde. Ehón Borma azad óilo te eçe bútore yían dahái didde. Baki duror ginde inde añárar beci asé in notuair. Tesara sual. Aró Tuáñra de asé, tesara sualot mazé, Tun King bái, onora Yuruf Brukor president. Tuáñra honó Bormar sorkar loiyóre, tuáñra honó hotábattára acá zaba, Bormát loi zaibólla manúic endilla honó mokabela goijjíla de endilla honó asé né? Bormar sorkaroré, militerire kiyóre hoóila de honó asé né? Uite fusár gorédde 3 lombor sualor mazé. Hóde endilla de honó añáráttu nái. Añára noó de, añáráttu nái de nái, taró añáráre fusár no goré. Kiní gorí nizor uore aiccé de yían. Héndilla hóde añáráttu de nái de nái, taró añáráre fusár no goré cis yían. Tuáñra keéngoillá aibá de cis yían añáráre fusár no goré, taró naingan dhegga tuwai tuwai táikke de. Tará saitó bóliyoré, añár decór manúic añáráttu lis asé, attú attú asé, honó hoijja goran kal kiyólla gorá no foribó, góla ai ehón, ehón hon tará di faittó, tará no de. Kiyá? 3, 4, 5 din, 2 háfta age dóro, DBB mazé maiyafua uggúaye hoiyé de asé, Bormar mazé ekkán prenit, kurár serang, goró hongoror mazé kurá duwá asé, prenit ekkán, mrunit ekkán, prenit ekkán, thaingot ekkán, tinnán tinnán lis asé. Mongdor mazé manúic hozon asé, hozon nái. Góror mazé hozon morotfuain óiye mui serang, udda cók. Mane, tóile Mondur gín ana furi giyói. Mrunir gín furi giyói. Prenir gín asé, prenir gín furi giyói, thaingor gín asé de no ne. Hín aní no faittó ne, tará doin noóile. Tará yó fusár no goré añáráttu. Behterin hotá. Híyar bade Bangladec naingan kráre wonji. Inju ókkol loiyóre hotábattára ókkol diyé dé. Bangladecór naingan kráre wonjiye hoódde, hóde kiccú injuye tuáñráre decót zaito noder buli hoór, foicá hamadde, bizinis banaiye buli hoór, yían keén hoó tuáñra? Yían óine. Ibáye juafor mazé hoódde, óile yó óit fare, kissú inju yián gorédde óile yó óit fare. Lekin ar hodún inju ziín no táile Ruáingga eçé 5 minit tákonor uddá ki nái? Acá nái. Kiyólla, kissú injuye zodi bizinis gorédde beggíne no, bizinis gorédde ene óile óit fare. Óine? Lekin ar kissú inju zodi no táile, tóile 5 minit táibolla dó ki nái? Zu nái. United, UNHRW, UNICEF, endilla hoógguá inju zodi no táile Bangladec sorkare yó 5 minit eriyóre faraito uddá no de. Ítarare, ítara aiyóre, ítara hoóde manúic iín fargara tui añára zimma asé, en hoiyé de tolla Bangladec sorkare fargaraiyé de. Tóile Bangladec sorkarottú ki musolmanolla ki tan nái né, ze boitta fare, e boitta bekkún musolmanolla asé. Musolman hodin bekkúnottú than asé. Yar baade no ekkán zoruroti héndilla ekkán point laiggé de, uain ezzonor ezzone hábai fare de, hédun gorba, boddac gorí fare de, inno. Duniyai modot der dódda, boddac gorí no farer, yá ítarar uore sáfi goijja foille ge, ebbe duñr diya no foitto na tarattú. Tóile étalla bóliyóre hode e hoggúa inju zodi no táile ki nái? Zu nái. Ruáingga 5 minit uddá tái no faittó, lekin kissú kissú eilla bizinis gorédde héen óile óit fare, lekin bekkín no. Beci dicár point. Tóile arókkan point asé. Tuáñrare oinno oinno dece de asé mager buli hoór, Keneda wagaira wagaira, omuk somuk ei sei. Hode juafon mazé Kenedaye uite ite 2 lak, 10,000, 5,000, 2,000 magedde, 10 lak hunikiye, 40 lak, 100 lak, 50 lak rai faribó de héndilla honokiye, aijjó maika lal foida ni huwa. 2,000, 1,000 beggíne rai faribó, nuna nuni báiggo lokkilla buliyóre, hotá nimai zaibolla buliyóre, tura mura, hotá din fargaraibálla buliyóre, Ruáingga zat Kiristan ói zargói, Ruáingga zat Hindu ói zargói, Ruáingga zat oinno dhoilla ói zargói, héinle din fargaraibálla buliyóre kiccú loi zaile rakíle rakít faredde. Lekin Ruáinggaye Arkanor zobin ziyán, ítarar moóipoa zaga ziyán asé, óiye de, foidaic óiye de zaga ziyán asé, yián mazé tará yián baade ar kissú ki nái, yián baade honó mikká tará cánti nofaiyó, ar nofaibóu yó. Étalla tará zaga yíanor uzu saáita de, yíanot zaibolla buliyóre. Tarár bafdada nagi hára dec ziyánor hoó yían óilde yían, Yuruf Amerika uikká uikká 7 dinolla gilé yó, yíanor uzu beggúnottú niyot. 50 bosór zodi pordecór mazé táikke de hítare fusár gorgói tui, yá íte yó ki hoibó de, tui hoçiyar Bormá de. Mare ma, cúnar Arkanor gan fúnile sai tákibo ikká. Behtor, híin óilde Mistar Tungin sábor sual juab. Share like goijjó, aijja beci gorom óiye, hás goríyore duk beci, kuraye zalar, maincé zalar, fiyaijjaye zalar. Allar ma rahmot gorouk bekkúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.